Bo Ntate Thabang, ke utlwa hothwe ehlile ho hang ha e se o kgaotse dipale man, di ehlile hothwe ho hang wena ehlile ha o sa le motho wa terene. Ebe taba e ehlile ke yona hobane ke utlwa ehlile hothwe ba le CD-ing ya hao ena o qetela ehlile o rwakile bonnete ba terene. Empa nna ke o tseba ka hore ehlile o rata kgosi ntate, ke o hlomphe ditabanyana e buana ehlile buang. Ya ka nnete mola wa ka wa tseba yona o bua nnete fela ha ke a wa ka bo ntate wa terene batho ba terene ho hang ha ona mo ke ba wa dileng ke apeng ke nahana ntho e ka bang ke entse ka seteng eno ke arabile motho ha nna ipuetse masepa ka seteng ya yena ipitsa motho wa terene hantle ntate o bile ke nahana kgotla la terene ke lekgotla le ke le ratileng haholo ka nako e telele le yena ntate Thabang ka nnete wa tseba ke motho e ke mo buisang haholo ke mo hlomphang haholo empa wa tseba motho ha o mo rata o ketella o sa hlokomele le mo a ntseng a etsa batho ntho tse bohloko empa ke se ke hlokometse hore mo hantle nnete ya teng ya fokola nnete ke bone kgalenyana hore nnete ya terene mona e ya fokola hantle ntate o tsebe nna terene mona ha ke tla mona ha ke a kena ke tla mosebetsing ke nahana hore le batho be leng dira tsa ka ba bangata ba ebile dira tsa ka hobane ke le motho wa terene ke tlatsitse terene o buisisa hore ke tsamaya le yena ntate Thabang ye neng ke mo bitsa kgosi ya ka ka nako eo empa le hana jwale ke ntse ke mo hlompha empa neng ha e sa le yena kgosi ya ka ha ke sa busa ho hang hobane ke hlokometse hore motho ha ntse go o busa o a o tshwarella hantle terene mona ntate melao ya teng ke a e tseba ha hona motho a tshosang e mong ha hona a lwantshang e mong re sebetsa fela ka dikoleke ka o patana ka le bana ba motho ha o soka wa hlokomela o tla hlokomela hore mona ne re sa sebetse ka metsi re ne re kopakane re le batho ba bakeng tse ngata haholo e le Botjhabela bo Kauta eng kaofela empa o ntse mantswe a bona sa bua hobane ha o no ka le bua teknoloji ya tsietsing ho thwe wena o se o kgetholla hore na ha eno ke kae ho tjho hore na le ba o kae kae le seng bana ntho ena go la ka di hanyanyana ka bona hore ho la etsala ke nana ho no uwe le fulla ntate mong ho thweng ke ntate mong ka so le sitika moshanyana o teng mona ba ka ke le ke fu bitso la ha ya ntle moshanyana ebile nna ho ya ka nna ke bona ntse se ke fu bitso la ha ke mmentu o tsela bua se ke monyonya ka teng go ke ausi ebile a se ausi ke ngwananyana o fihlile ya ka mono a fihla a thunya motho wa terene yena a moholo le nkgala ga khiti ha le ba hodimo le tlase le terene o thweng ke ntate mo lefimo ka yeno a nna tsebahala haholo ka lebitso la Mokata leko o no to ke le ga shela ka khutso o fihlile a ithunyetsa ntate eno wa modimo fela ka ga rona ka le batho ba terene ho mmeng ka ba ka tseba nna hore ha ile mona thuntse motho wa terene o tjho hore o tlo tlameha hore a bolawe le hobane o so go sa bontshala ile motho a sa khotsofalle ha terene e ba teng hobane o so ka o buisisa gona ke batho ba bakae ba ntseng ba shwa mona ba siya ntate Mokata a ntse a le mo a ntse a lwantsha le di business tsa hae di senyeha ka lebaka la lebitso fela terene empa nenye ha o ka ba jwalo ho ya ka tabatso tsa bona ho kene di call mona ka sentse re le mona batho ba bang ba Gauteng ba bile ba baletse ka mona ba latela hore o no so fere ka nwa haholo ka mona ba lewa ngwane no thengile dimo bana o na sa kgone ho lwantshe hobane go thwe ke motho wa terene ebile o sa hlake gona hantle ntle o sa ntse tsela mo sena motho a itholang ngwa ba go tliswa ke nna mona Matlatsane ke ba isa Gauteng motho e mong le mong a ka e paka motho e ka ga Mosotho eno a diphakweng a ka e paka yena a seng a bitswa ka mahlapa tsatsing nena batho ba e ka ga mbole phako e kgolo ba ka e paka taba eno no ne ba e tsile kaofela taba ena batho bana bo ngwana Matlatsane ke nna ba kgutlisitsa batho bano ka moo ntate Mokata yena e se le moo
empa ho la hla puo go ka ha ile hore go se ke motho ka mmamelang haholo ga hla puo e reng banna ntho eno e le dimaentseng ha ke e batle ka mono ebile ya nyontsha banna le tshaba motho ka bo ke itlise mo ga tse batho go go lwana ha ka ba ka ya ka mo o lwantsha ngwane le ba kang ke le dimong ba la ba nyologa batho ka nnete mona ka bongata ba ya ka mono ha ba bitla ka mono ho fihlile go a sala batho ba bang kana ka mono ba shwa ka moka o mo ha o se o shwele batho ba bang ke mono mo a founeng gape ena go se ape go ntho tseno ke a re lokisa banna ha ona bothata ba bang ba se ba shwele bano ba se ba shwele ba lokile ha ba felle gana mono ke a lokisa taba ena batho bana ba pato empaneng ke batla go buetsa gore le batho ba ka ga mbotshedi ba semonkong ke ile mono ke le mono semonkong ke le motho wa motse o hlanka thoko ke ile mono semonkong ke le mong batho ba Terene ba sa ya mono go latela gore nne sentse ba tseba ba bang ba bona ntho tse nne di etsala ntate la batla ba tse bohloko hobane le ha ke kgutla mono ke kgonne mo buetsa yena kgosi hore ke tswa lefung leno la monna eno tseo se monkong empaneng ka gore batho ba Terene ba ne ba sa ya mono o batlile a sa kgotsofala ke taba ena ke qetelletse ke tlo mo hlokomela hape le lefung la ntate Mokata hore ntate eno ha se hore o kwatile ha monna eno Mokata a o ile ho bileng ke la ba ka hlokomedisa batho ba bang beleng hore hana jwale tjena e se le dira go nna batho ba ka ga mo ntate a gola eno a qatsha ha mmo le mofutse o pele a hlokahala ke la ka mo ruta ka ga ntate eno ha le tjena ha kwata ho ha ntho eno tlameha e wa etse empa la ngudisa bohloko mo lona ka hobane ena motho ka ba ntsho o la loa ka mo ntse mo itse taba tse ka gantse jwale neng ha ditaba e sentse di ho qetella o Sotho ba tsekang lefu la Mokata ka ntle ba tsamayang le nna ke le tjhakela ka ntle hedi ka ipotsa ka batho ba Terene kaofela ha ne ba sa kgotsofala ka lefu la Mokata e tlile ena ke batla ho itotobatsa ngwana mme motho ha reng ha so ka ba tseka lefu la Mokata o bua nywana motho ha reng ha so ka ba tseka lefu la Mokata a ka nnetse kwa ke Mosotho a diphakong a le mong o bua nywana le yena tjhakela eno na ntsa le tseka andi yana o le tsekela ka go o le tsekisa gona ha re tsebe gore yena ha le tseke o le tseka go bana ntse a re bitsa jwang o kgona ho bua na Mokata o jile bo mang bona ba ba jileng ha buika bo hana jwale go romelletse ngwana ba ga jile dimo a go hototla ho bola ba batho bana ba se ke nang le bona go bana ala bola batho ka mane le di ena re tseba se motho wa Terene bitseng la go o bola ile motho wa Terene ke o mo tlisitse ka mo yele ke o mo photile le dimeno hae o tlile mona ditsiwa la tse ka mahafi a tabwa ditlhabela ya Gauteng le ntho ya ntsa ga Ntate Thabang mo balile o bua le shano a go batho na o tlosetseng matlatsana mona ha nna go ngwetse ke tjhakela go ga tlotalwana na o tlosetseng gape mo se mo iseng Gauteng mo sentse se tlo mo isa Lesotho mana mabalekeng teng bana ba tshwanang le ke ba romela ngaheng ha ona ngwana ka ba nyeka ana tjena ke re le mmaine tsena ke o etse kaofela ha ona ngwana ka ba nyeka tala e kene ka tlung ana weleje ntate tjhakela ke motho ke mo hlompang haholo ebile ha ona mo ke tlo mo solang teng motho o mo le mong o na le talente ya hae o na le talente ya go menemene ntate o kgonne ho etsa dilemo lemo ge ntse re shebile maka ga sa bone ke talente ya hae ke be ka motsekisa mara o phokile motho wa fileng talente eno go ba e fuwa ke modimo ona le motho wa fileng yona site nyene ke a nahana o fuwe ke bana ba nyena go ke ga bona